Se nos dio f de x. Es igual a 5x al cuadrado por logaritmo en base 7 de la raíz cuadrada de x, y se le pide que encuentre la función derivada. Será más fácil encontrar la derivada, si usamos la propiedad power de los logaritmos. Cambiar la forma de la base logarítmica 7 de la raíz cuadrada de x. Comencemos escribiendo la raíz cuadrada de x usando la x enésima racionalizada de la mitad. Podemos reescribir f de x como f de x es igual a 5x al cuadrado veces logarítmico en base 7 de x, la potencia de la mitad. Y luego desde aquí podemos aplicar el poder propiedad de los logaritmos, que es la base logarítmica de x. La potencia de y es igual a y por la base logarítmica de x, lo que significa que podemos llegar a la enésima de la mitad hasta la posición del coeficiente o, en este caso, nos moveremos hasta el frente y multiplíquelo por 5. Lo que nos da f de x es igual a 5 mitades x al cuadrado veces logaritmo en base 7 de x. Ahora observe que f de x es un producto de dos funciones de x y, por lo tanto, tenemos que aplicar la regla del producto para determinar la derivada, aplicar el producto regla de diferenciación. Tenemos f' de x, es igual a la primera función de 5 mitades x al cuadrado. Derivada de veces de la segunda función, que es la derivada de base logarítmica 7 de x con respecto a x. Y luego, además del segundo función de base logarítmica 7 de x veces la derivada de la primera función que es la derivada de 5 mitades x al cuadrado con respecto a x. Y ahora está roto y determinar las derivadas aquí y aquí. Tenemos f' de x es igual a 5 mitades x al cuadrado. Y luego tenemos momentos de derivada de la base logarítmica 7 de x. Observe cómo no tienen una función compuesta y, por lo tanto, no tenemos para aplicar la regla de la cadena. Podemos usar la fórmula derivada básica. La derivada del logaritmo base a de x con respecto a x es igual a 1 dividido por el producto del índice a logarítmico natural. Nos damos cuenta de que a la base del logaritmo es igual a 7 y, por tanto, la derivada es igual a 1 dividido por el producto del logaritmo natural 7, y x intenta aplicar la regla de la cadena. Note que dejamos que u sea igual a x, entonces u' es solo 1. Y luego tenemos una base logarítmica más 7 de x veces derivada de 5 mitades, x cuadrado con respecto a x, que es solo 5 veces x de la primera o 5x. Y ahora es posible simplificar. Para el primer producto, observe cómo hay un factor de x en el denominador, y el cuadrado x sería estar en el numerador. Y, por lo tanto, la x del denominador se simplifica a 1 y la coordenada x del numerador se simplifica a solo un factor de x, así que al multiplicar en el numerador solo tenemos 5x por 1 o 5x. En el denominador tenemos dos veces el logaritmo natural 7 o solo 2 log natural 7. Y luego tenemos más nada que simplifica para el segundo producto, además de escribir que el producto es 5x veces logaritmo en base 7 de x. E iremos a dejar el función derivada en esta forma. Espero que te haya resultado útil.